mienh muoz-doic, yie liuz zanc se tov zuov yie mbuo dauh dauh lomh nzoih yiem naaiv jiu tong orqc. Nor maaih deix mienh muoz-doic sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac corc maiv gaengh haih daux gaux. Maaih deix yaac mv haih doqc Ging-Sou, maaih deix yaac gorngv mv haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Naaiv se weic haaix diuc? Orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei sienx Ziouv nyei jauv se maiv zeiz a'nziaauc. Za'gengh nyei zuqc njiec qaqv nyei hoqc lorz mbuo cingx daaih hiuv. Nor maaih deix mbuo hnamv daaih yiem haaix fin-saeng jiex daaih wuov norm hlaax-nyieqc yaac gorngv taux daaux dangh nyei hnamv caux ih zanc yaac corc mv bieqc hnyouv, se weic zuqc mbuo maiv gaengh duqv buangh daaux dangh nyei hnamv. Mbuo mv gaengh maaih jiex daaux dangh nyei hnamv bun Ziouv. Nor hnangv naaiv mbuo zuqc za'gengh nyei zaah mangc gaax gorngv weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv lauh mbuo corc mv maaih daaux dangh nyei hnamv bun Ziouv. Nor ih hnoi mbuo oix haiz fin-saeng gorngv maaih ziex nyungc nyei zoux bun mienh guangc ninh mbuo nyei daaux dangh nyei hnamv. Mv baac maaih ziex nyungc nyei dangv jienv mbuo mv maaih jiex daaux dangh nyei hnamv bun Ziouv, se weic haaix diuc nor orqc? Dongh wuov mbuo ni dongh maaih jiex daaux dangh nyei hnamv bun Ziouv ih zanc ndortv mi'aqv fai? Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc Ziouv nyei jauv weic bun mbuo mbungh jienv bun mbuo nyei daaux dangh nyei hnamv ndortv jiex. Nor orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, Ziouv Yesu njaaux nyei bun mbuo orqc, heuc mbuo hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh. Mbuo hnangv haaix nor hnamv ganh dauh, mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv. Nor ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv taux daaux dangh nyei hnamv. Oix yiem mbuo nyei Ging-Sou Laauc-Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'7. Nor mbuo lomh nzoih doqc ndaangc liuz dangh mbuo oix muangx fin-saeng gorngv borqv jienv wuov nzunc waac daaih oc. Daaux dangh nyei hnamv yie gengh mbungh ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daaux dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doqc meih yaac maaih tuix bouh. Naaiv orqc, naaiv yiem Laauc-Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'7 oc. Naaiv yiem Ging-Sou nyei hoc-dauh se fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh. Naaiv se mbiauz-jieqv buoz nanv jienv 7 norm hleix, yaac yiem siec norm don dangh nyei jiem-jaa mba'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh, mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv suei. Mv baac yie maaih hieh diuh oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go? Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^ko^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang, haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Sienx Yesu mv zeiz zoux a'nziaauc. Sienx Yesu za'gengh sienx, mv maaih hnoi gorngv ih hnoi haiz namx haic. Yie gorngv mv joux waac, yie sienx gorngv maaih camv dauh oix naaiv gorngv nyei, mv baac zien leiz sienx Yesu mv maaih hnoi gorngv yie namx haic. Maaih dauh nor mbuox yie, Kuv Jaang gorngv, tov tengx nyei m'jangc dorn daux gaux deix ninh mau haic. Gorngv liuz 10 hnyangx yaac daaih douz joux waac, hnangv naaic haaix nor hiuv jienv naaic, ih hnoi yaac hnangv wuov nor. Nyei, hnangv meih hiuv duqv mau se zoux henv doqc Ging-Sou daux gaux niaa, mau haic. 10 hnyangx yaac mau haic. Hnangv nor haih sienx Yesu aqv? Hnangv nor haih bungx ndortv duqv ndongc naaic go aqv? Daauh dangh meih haaix nyungc ndongc wuov jienh, ih hnoi meih zoux namx duqv ndongc naaic go aqv? Lorz mienh ceng mbuo, dongh mv nyungc ปัญหา, dongh mv norm ปัญหา, maiv zeiz gengh hnamv, gengh gan oix duqv hnangv. Mbuo mangc gaax oix duqv nyei haaix nyungc. Jiez gorn norm nzaangc yie an jienv da'faanh duqv oix wuov. Weic mienh maiv zeiz za'gengh oix gan Yesu, kungx oix biomv hnangv, oix buatc mbuoqc horngh nyei sic, oix duqv baengc longx, oix duqv nyanc beuv, oix duqv mengh dauh mengh hoc. Yesu mingh haaix ndau mienh biomv biomv nyei, ziangh cin ziangh baeqv ziangh waanc nyei, oix duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Mv zeiz daaih za'gengh gan. Hnangv nor mbuo weic mv deix la'nyauv sic daaih taux jienv mbuo nyei Yesu mienh nyei maengc cingx daaih maaih naaiv mbungh mbienv nyei hnyouv cingx daaih daauh dangh nyei hnamv naaic ih zanc ndortv mingh nor maah. Mv za'gengh oix gan oc, mbiouh fai biomv hnangv. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo hnamv taux caux Yesu siouc kouv zeiz hnangv. Mangc gaax mv deix mienh, Yesu uix 5000 mienh. Yie sienx gorngv maaih deix sienx nyei, maaih deix mv sienx, maaih deix daaih mangc peix fuc nyei jauv, maaih deix daaih mangc Yesu yangh wuom-minc, oix buatc Yesu zorc longx baengc. Kungx oix daaih mangc gaax Yesu haaix nor tengx yie, haaix nor tengx yie hnangv. Se gorngv mv tengx liuz nor, yie ziouc mv gan ninh. Tov jangx-hoc mangc. Se gorngv gengh zoux duqv baengc mienh longx nor, yie laengz sienx. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, doqc mv deix gouv nyei nzuonx nqaang gorngv maaih mienh naaic zorc baengc longx liuz yaac mv buatc sienx. Maaih mienh naaic daaih feix duqv yie haih duqv longx, hluo zuqc Yesu longx, hluo liuz longx liuz mv buatc sienx. Kungx oix daaih seix hnangv, kungx oix daaih biomv Yesu hnangv. Hnangv nor se daaih benx la'nyauv sic bun yie mbuo ndortv ndongc naaic go. Ih zanc ndortv ndongc haaix go? Naaic gaax mbuo ganh. Weic laaix haaix nyungc? Weic laaix baamh mienh nyei oix, hiuang orqv nyei sic faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc ndortv naaic? Mv joux waac bun mbuo buatc duqv mengh mengh nyei gorngv weic laaix maaih nduov mienh nyei sic, weic laaix maaih mengh dauh mengh hoc nyei jauv, weic laaix duqv naaiv duqv wuov liuz ziouc mv qiemx zuqc Yesu aqv. Jangx mbuo buatc wuov deix mienh oc, Yesu uix mienh fai Yesu zoux peix fuc nyei sic, duqv buatc liuz ziouc gaux aqv. Weic laaix maaih hiuang orqv nyei sic, maaih waaic nyei jauv cuotv. Yie haiz mv norm ปัญหา yaac gengh wuov taux ih hnoi mbuo dauh dauh. Maaih dauh gu'nguaaz jiex jangx haih zueiz duqv jienv hnangv. Ninh maa ตลอด bun ninh nanv jienv cell phone, se gorngv zorqv cuotv liuz bueix ndau ting ngauh ngauh nyiemv. Haaix zanc cunv ninh ziouc sekv mi'aqv. Maaih faanv nyei sic, maaih orqv nyei sic zoux bun yie mbuo, maaih mbuo nyei Facebook, maaih mbuo nyei โทร maaih mbuo nyei ziex nyungc ziex nyungc, zoux bun mbuo ih jaax hnoi hungh hec daaih, zoux bun mbuo mienh lunx mienh. Maaih dauh Janx-Taiv ninh gorngv, Christian gomh longx aqv, ndoqv njiec nyei Yesu mienh. Maaih eix leiz gorngv, mouz laanh mienh i hmuangv zueiz jienv laanh nyanc hnaangx mv baac meih ndoqv jienv zatv meih nyei, yie zatv nyei, i hmuangv zungv mv jiu tong nyei. Meih nor ga'naaiv zatv naaic gauh longc jienv nyei aqv. Ih hnoi maaih sic camv taux mbuo yietc zungv guangc Tin-Hungh. Aax haic mingh เชิด naaic, yie oix sienx nyungc Yesu daaih mv zuqc mingh เชิด naaiv nyungc. Ih hnoi haaix nyungc yaac siepv gau, Facebook haaix nyungc yaac gitv gitv daaih ziangx mi'aqv. Houc ziangh hiv ziangh hiv nyei naaic, nyorqv naaic, ziangh hiv ziangh hiv nyei doqc mbuo naaic fienx. Yie mv maaih qangx zoux naaic. Liuz aeqv, ziangh naaic daic wuov computer ga'hlen, sienx fim daic aqv. Njormh hnoi mangc jienv la'baaix hnoi mingh เชิด aqv, mv baac ih muonz daic computer ga'hlen, daic meih Facebook ga'hlen. Hnangv nor naaic namx nyei mienh naaic mbuo buatc deix jauv nor maah, seix zaangc nyei jauv nduov mbuo, hoic mbuo, hanc, zoux bun mbuo za'naaic la'kuqv Tin-Hungh, za'naaic daauh dangh nyei hnamv. Ih zanc meih za'naaic dorh daaih guangc mi'aqv, dorh meih nyei tablet daaih longc jienv. Seix zaangc nduov mbuo hanc, seix zaangc nduov mbuo gan. Lungh ndorm jiez sin, gaanv jienv mangc gaax nyei cell phone haaix dauh text daaih, gaanv jienv mangc gaax a'hmuangx yie njormh mingh haaix dauh call daaih, guangc njiec Ging-Sou. Hnangv nor se namx nor maah, hnangv nor se daauh douc hnamv, ih zanc hnamv nor maah. Zanc-zanc mangc jienv yiem, aav dangh mv lauh lauh mangc nyei, liemh hnaangx mv duqv kungx nyanc mangc. Zoux haaix nyungc bun meih ndortv ndongc naaic go? Yie saauv deix bun mienh muoz muangx. Yie biauv gu'nguaaz-fun ndamv hnaangx daaih mv nyanc, mbuoqc ong oc. Gorngv meih nyanc hnaangx nor nyanc hnaangx, se gorngv meih mangc naaic nor yie bouh gorn hnaangx. Liemh hnaangx maiv duqv kungx nyanc aqv. Zatv meih norm ga'naaiv. Mbuo mangc gaax ih jaax naaic, mv gorngv haaix dauh yie ganh ndopv gox. Zinh ndaangc naaic, yie call meih naaic, dialect duqv gorngv waac. Maaih haaix nyungc mbuo ih dauh call gorngv aqv, mv baac ih zanc naaic, call mv oix call aqv, maaih haaix nyungc ditv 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 deix. Mv gunv meih lauh nyei mv dau yaac baac, ih dangh yie aengx ditv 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 aqv. Aeqv, jienv gorngv mbuo norm ga'naaiv gauh jienv Tin-Hungh, gauh jienv doqc Ging-Sou, gauh jienv daux gaux. zoux bun meih daauh dangh aqv hnamv Tin-Hungh nyei, ih zanc zoux gorx-fungc ndortv ndongc naaic go aqv. Weic haaix nor gorn-baengx aqv? Loz-hnoi nor mbuo gorngv nyei oc, ih zanc ปัญหา jiex norm tablet caux norm cell phone caux norm online jauv. Zinh ndaangc nor mbuo mingh gemh buonv orv la'haaix, mienh heuc mbuo daux gaux mbuo lorz jauv daav za'eix mingh pien la'haaix. Ih jaax hnoi haaix nyungc hoic mbuo, mbuo hiuv oc. Haaix nyungc benx ndie hoic zuqc mbuo, doqc zuqc mbuo Yesu mienh nyei maengc. Naaic mv zeiz longc jiex naaiv ga'laaic uv nyei sieqv, faix nyei mv baac haih gikv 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 deix. Naaic mv zeiz nzueic nyei jauv naaic. Faix nyei, kuv jaa yangh jauv haih dikv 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 naaic, waaic nyei. Yesu mienh hnamv longx mangc gaax, hnamv gaax naaic maah. Zoux bun meih aengx maaih haaix nyungc? Ga'hlen aengx mbaih jienv naaic maaih ziex nyungc fangx, ciouv nyei fangx yiem jienv naaic. Dongh Tin-Hungh mv oix nyei fangx aengx mbaih jienv naaic. Se gorngv meih aengx dekv dangh ninh cuotv daaih haaix nor? Zoux bun lungh ndiev mienh faanv lunc, zoux bun lungh ndiev mienh waaic nzengc, weic laaix maaih faanv nyei jauv cuotv daaih, bun Yesu mienh namx njiec Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz yietc zungv hnamv longx oc, hnamv mangc gaax oc. Mv deix jauv naaiv tengx duqv mbuo nyei fai? Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, gan mienv njaaux nyei jauv. Naaiv mienh muoz, naaiv heuc meih caux yie naaic mbungh naaiv nyei, mv zeiz gorngv doqc liuz naaiv mangc gaax, oix zoux mv zoux nyei. Ninh mbuox mbuo gorngv, yiem meih nyei seix naaic, maaih hnoi maaih mv deix sic cuotv daaih. Maaih mienh mv laengz zingh Tin-Hungh, maaih mienh guangc Tin-Hungh, mingh lorz mienh daaih haih gorngv mienv nyei jauv daaih, muangx ninh mbuo njaaux nyei waac doix meih nyei hnyouv. Maaih faanv nyei waac haih hoic mbuo fai faanv nyei waac hnangv faang huv sin fai orv huv nor. Ih hnoi mienh muoz, yiem mbuo sienx Yesu maengc maaih i laanh mienh nzunc baav gauh camv naaic, gorngv mv benx nyei waac nduov mbuo gan ninh hnangv. Gorngv mv ziangh hoc nyei waac nduov mbuo gan ninh hnangv. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, liemh mv duqv muangx ninh gorngv aqv. Baulo yaac gorngv taux haaix dauh nyanc orv hopv diuv mienh, meih liemh zungv mv duqv caux ninh yiem wuov juangc dieh nyanc hnaangx aqv. Meih corc aengx caux jienv ninh a'hneiv haic. Hnangv naaic zoux meih mv zeiz leih go Tin-Hungh aqv mborqc. Naaiv yie gorngv naaiv tov Singx Lingh ndouv mbuo oc. Mv zeiz yie baamh baamh mienh hnangv, yie gamh nziex mv ndouv. Maaih dauh mienh nyanc orv hopv diuv, dongh sin faaux dieh bouh diuv daaih yiem wuov gorngx aqv, meih corc zueiz wuov caux ninh nyanc hnaangx nyei. Meih zoux duqv njiec nyei. Ging-Sou gengh gorngv aqv, naaiv baav mbuo, mbungh mbuo, nzauh heix mbuo leih go Tin-Hungh, nzauh heix mbuo mv duqv njoux, nzauh heix mbuo mv duqv zien baengh orn, aeqv, baav mbuo. Hnangv wuov gu'nguaaz muoqv wuom-jorm mbuo mbuox ninh ux ux nor, yie loc gorngv naaiv, dongh muoqv ux aqv. Ging-Sou mbuox yie mbuo naaic mv dungx zoux aqv, ux aqv. Dongh muoqv oc, ux ux oc, gaatv oc, siqv nziaamv oc. Ging-Sou baav fai mbuox yie mbuo nyei jauv naaic, maiv dungx, maiv dungx naaic, maiv dungx, gengh mv dungx, siqv nziaamv oc. Mv daaih dongh wuov deix waac yie aengx gorngv nzunc mbuox mbuo. Yie buatc mv deix jauv ih hnoi za'gengh hnangv naaiv cuotv daaih. 2 Ti^mo^tai da'faam, da'yietv taux da'feix. Hnangv jiex gorngv nor naaiv, mbuox mbuo fai baav mbuo, heuc mbuo simv deic nyuoqc nyei waac. Mv zeiz gorngv naaic benx kuh jatv nyei waac. Meih oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Se gorngv za'gengh sienx Yesu mienh nor, ih zanc buatc lungh ndiev nyei sic hnangv jiex gorngv gu'nguaaz da'beiv nor, buatc gu'nguaaz faix nyei, haaix dauh faix nyei ninh liouc seix zaangc nyei jauv mv baac mv liouc Tin-Hungh nor, naaic za'gengh bun yie mbuo kouv haic aqv. Naaic za'gengh mv zeiz njien-youh nyei sic aqv. Haaix dauh zoux zuiz naaic mv zeiz za'gengh jatv, mv kuh jatv nyei jauv, naaic za'gengh gamh nziex nyei sic aqv, yaac zoux bun yie mbuo mangc nyei mienh za'gengh tauv domh qiex aqv. Setv mueiz nyei hnoi maaih mv deix sic zoux bun mbuo kouv gorx. Yie sienx gorngv fin-saeng dauh dauh yiem jiu-baang kouv gorx weic naaiv. Da'nyeic gorngv baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnamv nyaanh, ceng baac buang zoux maux, zoux maux ki mienh, maiv muangx die maa, maiv maaih en zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh nimc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc hnamv ganh, oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Yietc zungv naaiv, mienh muoz, naaiv baav mbuo, heuc mbuo simv nqoi naaiv haih hoic mienh nyei sic. Ih hnoi mbuo daaih buatc nyei oc, maaih ziex dorh mienh sienx Yesu longx nyei dauh douc, hnyangx-hnyangx daaih domh mienh wuic fai yiem jiu-baang yaac buatc ziangh horngh nyei, zoux longx nyei, zoux gorngv hnamv cuotv za'eix zoux saeng-eix daaih, ziangh naaic mv mingh cuotv. Ziouc naaic mv mingh lorz Yesu. Ziouc naaic buatc Yesu bun mv longc jienv. Ih hnoi taux aqv, mienh muoz. Meih ganh caux yie naaic, naaiv mbuo nyei mbungh. Naaiv meih caux nyei sic, gamh nziex nyei sic. Aamen nyei fai? Mbuo buatc mv deix sic cuotv naaic, mv zeiz kuh jatv aqv. Mbuo buatc mv deix sic cuotv naaic, horpc zuqc nyiemv aqv. Mbuo mangc gaax mv deix mienh, loz-hnoi Baulo ndongc naaiv hiuv duqv ih jaax hnoi maaih mv deix sic cuotv. Yie haiz maaih dauh fin-saeng zunh doz ninh hnangv naaiv gorngv, maaih i dauh pong-youv nor, kuotv jangv nor, i dauh zungv youv jiex zoux ndeic. Aeqv, zoux gorx maaih dauh aqv, zoux gorx ndeic nor, njiec mungv mingh, janx-la'benv zipv ninh zoux gong, ninh njiec mungv suiv jienv jaa-dorngx njiec mungv mingh zoux gong mi'aqv. Zoux gorx lauh deix wuov jiex dauh zoux ndeic dauh njiec daaih nziaauc ninh. Daaih taux aeqv, buatc wuov dauh mbenc hnaangx daaih nyanc mv daux gaux. Ninh gorngv mbuox pong-youv aac, Ih muonz mv buatc meih daux gaux. Mv dauh yie njiec mungv wuov dauh pong-youv gorngv, Pong-youv aac, ih zanc yie mv daux gaux, yie yiem yie wuov jiex ndeic wuov guangc ndeic mingh nzuonx njiec naaiv mungv daaih, janx-ziouv longc yie zoux gong daaih, yie maaih nyaanh, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mv zuqc daux gaux. Meih daux gaux maah, meih ndau jiex zoux ndeic. Yie maaih janx-ziouv zipv yie zoux gong, yie mv zuqc daux gaux. Ih hnoi maaih mv deix sic cuotv aqv, mienh muoz. Mienh guangc Tin-Hungh, zoux haaix nyungc ceng gaax ganh, maaic guoqv, maiv haih zanv ganh, gorngv doqc mienh. O, tov Singx Lingh tengx mbuo yietc zungv. Naaiv baav mbuo oc. Naaiv heuc mbuo dingh. Aeqv, se gorngv buatc haaix zanc buatc mv deix sic cuotv, ih hnoi mbuo gorngv lungh ndiev maah, buatc mienh leih cai leih doix. O, ih hnoi maaih mv deix sic lorqc, mv guen yie, maaih hnoi douz zieqc taux meih gaengh ndaangc, meih mv mbungh aqv. Maaih hnoi taux meih. Ih hnoi mienh mv longc haaix nyungc en zingh, mv gunv haaix nyungc, maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, meih yaac caux jienv ninh mbuo hnangv nor, dih hnoi taux meih aqv. Mv norm baengc jiex meih aqv. Naaiv cancer nyei baengc aqv, jiex meih aqv. Ih hnoi buatc mienh mv oix fu-sux Tin-Hungh, buatc mienh mv oix zoux Tin-Hungh gong, buatc mienh mv oix jorm Tin-Hungh, meih hnamv jienv mv guen meih maah, dih hnoi mv norm baengc jiex meih. Jiu-baang paaiv gong, doqc eix mv mingh. Mingh nor dangh ninh mbuo nuqv yie. Ni, domh zuangx, dongh hnyouv gorn, ginv gong-mienh, yie doqc eix mv mingh, mingh nzengc dangh ninh mbuo nuqv yie. Oix zuqc bieqc mingh caux ninh mbuo zoux gong, yie mv duqv ei yie nyei hnyouv hanc zoux. Aeqv, jiu-baang, dongh hnyouv gorn, zoux gorn daaih za'naaic nuqv mingh nuqv daaih, maiv lamh nuqv dorngx. Weic laaix buatc lungh ndiev mienh hnangv nor, mbuo za'naaic mv mbungh. Baulo gorngv kouv haic, horpc zuqc mbungh aqv, mienh muoz nor oc. Yie gorngv norm nyungc zeiv, mbuo buatc ninh mbuo zipv Yesu wuov oc, a'hneiv gau, gaeqv daauh normh dimc jauv. Hnamv daaih mv dauh hungh ninh daaih taux nor, mbuo mv zuqc tengx Lomaa Janx zoux nouh aqv. Mv baac Yesu daaih taux ziangh hoc zunh tin-guoqv hnangv. Yesu mv tengx ninh mbuo biaux cuotv Lomaa nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc, ninh mbuo zipv nyei ziangh hoc heuc duqv kuh muangx gau, ceng nyei ceng, Hosanna, Hosanna, ceng Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun oc. Tin-Hungh ceix fuqv dongh naaiv aqv, longx haic aqv. Ih hnoi taux daaih mbuo njien-youh haic aqv. Mv baac nqa'haav Yesu daaih zoux Yesu nyei gong, ninh mbuo gorngv mbuo maaic nqoi ninh gauh longx niaa. Mienh muoz, ih hnoi mbuo buatc nyungc mienh nyei fai yiem seix zaangc, ninh zipv Yesu weic oix Yesu daux gaux liuz baengc longx mingh, daux gaux liuz oix nyei sic sung mingh, daux gaux liuz, yie haih gueic zunh fin-saeng gorngv daux gaux liuz mbapc daaih dangh. Se gorngv mv daux gaux liuz ziouc mv mbapc daaih dangh nor, gorngv Yesu mv lingh, mbuo ziouc cuotv ninh aqv. Mbuo ziouc mv gan Yesu aqv. Naaiv ba'laqc sienx duqv liangv haic. Sienx Yesu ba'laqc liangv haic. Mbuo buatc mv deix Janx oc, naaiv yie mv zuqc gorngv mengh ndaaix. Mbuo haaix zanc hnoi-hnoi doqc nyei. Mv baac bun mbuo ndo ndo nyei jangx taux daauh dangh ninh mbuo zipv nyei, zipv nyei longx gau, mv baac nqa'haav haaix dauh hnangv nor zoux? Nqa'haav Yesu zuqc zorqv mingh nyei ziangh hoc, m'daaih dongh wuov deix mienh gorngv hnangv nor, ninh mbuo nauc-nauc nyei gorngv, zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Daauh douc a'hneiv zipv ninh bieqc daaih. Mv baac nqa'haav buatc mv tengx nyei ziangh hoc, mbiouh mbiouh nyei buangv nzengc, ding ninh aqv niaa, ding ninh aqv niaa, weic zuqc ninh mv tengx haaix nyungc yie mbuo. Maiv lamh longc nyei Yesu, ding ninh aqv niaa. Mienh muoz, ih hnoi yiem seix zaangc yiem jiu-baang maaih haaix nyungc fiem-fingx nor, daauh dangh meih hnamv yie nyei, ih zanc meih fungc ndortv ndongc naaic go. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv fin-saeng gorx gorngv daaih gengh nyei bun mbuo buatc yaac bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei orqc. Ih zanc mbuo hnangv haaix nor, mbuo yaac benx dauh dongh wuov nauc jienv gorngv, zorqv Ziouv Yesu ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh maiv lamh longc, ninh tengx yie maiv duqv hnangv naaiv nyei fai? Zeiz nyei orqc. Mbuo mv duqv hnangv nor heuc jienv, mv baac mbuo zoux cuotv nyei daaih hnangv haaix nor. Hnangv fin-saeng gorngv jiez sin daaih hnangv mbuo zorqv mbuo nyei mobile phone nor orqc, wuov điện thoại naaic fai haiz mienh muoz-doic haaix nor gorngv fai naaiv heuc mv horpc mv benx nor, dongh wuov mbuo longc daaih mangc mbuo nyei Facebook. Hnangv naaiv orqc, mbuo haiz o doqc Ging-Sou guangc ziangh hoc mv lamh longc, longc mbuo nyei Facebook mingh mangc nyei jauv, mingh doqc jaav nyei jauv, mbuo gengh nyei zuqc faix fim. Naaiv Facebook naaiv maaih ziex nyungc mbuo mangc daaih buatc kungx mangc gau aqv, mv baac ziex nyungc naaic benx geiv nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv Ging-Sou yaac gorngv nyei orqc, gorngv mienh naaiv ninh mbuo hnamv mangc jaav nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv, nyungc-nyungc dongh maiv zien naaic ninh mbuo a'hneiv nyei mangc. Nor hnangv naaiv orqc, se gorngv mbuo buatc haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo zoux daaih gengh nyei kungx mangc gau, gengh nyei peix fuc gau, nor oix zuqc faix fim naaiv deix jauv. Naaiv aqv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih deix yaac longc Facebook muangx Ziouv nyei jauv yaac longx haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Jiex daaih wuov yie longc Facebook mv baac yie longc jiu tong caux wuov muoz-doic fai caux wuov a'nziaauc doic, jiu-baang doic, yiem naaiv janx nyei jiu-baang doic hnangv. Mv baac nor ih zanc nor yie longc yietc norm dongh weic jiu tong caux mbuo Iu-Mienh. Nor hnangv naaiv yie jiez gorn longc naaiv Facebook. Laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc ziex nyungc, buatc mienh muoz-doic yiem nyei dorngx mbuo gapv fangx daaih bun buatc. Maaih deix mienh muoz-doic yaac heuc daaih caux yie gorngv waac. Liuz ih zanc naaiv mbuo zaqc orqc yie mv duqv zipv dauh dauh mienh muoz-doic heuc daaih weic haaix diuc? Weic zuqc yie naaiv orqc ndongc naaiv gox aqv, mv baac maaih deix naaic maaih dorn faix nyei 10 lengh hnyangx hnangv daaih gorngv waac corngv yie. Maaih deix yaac maaih gox nyei heuc daaih gorngv waac corngv yie. Nor maaih deix dorn naaic faix nyei, yie gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, yie benx meih mbuo nyei maa loh, ninh mbuo maiv sienx naaiv orqc. Ninh gorngv, meih gorngv-baeqc nduov yie hnangv lorqc. Maaih deix gox yaac fiev nzaangc mborqv daaih gorngv, sieqv-nzueic aac. Yietv buatc naaic yie haiz qiex jiez deix ninh nyei. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc yie hnamv daaih ninh mv zeiz daaih heuc yie hnangv nor hnangv. Ninh yaac heuc ziex dauh sieqv-nzueic, heuc ziex dauh nyei haih nduov zuqc ziex dauh nyei. Nor dongh wuov lunx deix wuov deix, dongh wuov lorz m'jangc dorn fai lorz nqox longc, gorngv mbuo haiz mienh hnangv nor gorngv nor, mbuo nyei hnyouv zungv mingh nzengc mi'aqv orqc. Ninh ndongc haaix a'mangc yaac ninh heuc mbuo zoux sieqv-nzueic nor, mbuo zungv a'hneiv gau aqv. Hnangv naaiv ziex nzunc nyei liuz, ih zanc naaic yie ziouc naaic mv nangc zipv haaix dauh m'jangc dorn heuc daaih wuov. Mv baac se gorngv mbuo oix naaic caux Ging-Sou nyei jauv gunv juix jienv waac, fiev jienv naaic yaac duqv, maaih ziex dauh fiev nzaangc naaic. Nor se gorngv mbuo juix jienv waac, yie hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix dauh, yie aengx haih heuc nzuonx mingh jiu tong caux meih mbuo. Naaiv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo gengh nyei zuqc faix fim. Naaiv orqc nyei die ninh nyei maa nzuonx seix mingh ba'hnyangx naaic, ih zanc ninh ndoqc naaic nyei die ninh jienh doqc Ging-Sou. Hnangv naaiv nor ziouc mbuox ninh gorngv, maaiz norm siang-mobile phone bun ninh, maaih internet haih bun ninh muangx zunh douz nyei waac, maaih ziex dauh fin-saeng zunh douz longx haic yiem wuov Facebook lorqc haaix. Orqc, naaiv die ninh hnangv nor, ninh kuv jangx ninh gorngv, O, yie mv haih longc, yie mv haih longc. Ninh 80 lengh hnyangx aqv, ninh duqv daaih nor, ninh ziouc hoqc longc naaiv. Naaiv ninh haiz, O, longx nyei niaa, haih muangx zunh douz duqv lorz muangx. Zatv wuov nuqv wuov nuqv naaiv bietv nuqv hnangv za'naaic ziex nyungc. Maaih deix nor fungx mienh nyei fangx daaih an jienv ninh nyei Facebook. Maaih deix yaac nuqv zuqc haaix nyungc bei yaac an jienv like yaac se oix mi'aqv, oix mi'aqv. Yie zuqc zinh mangc jienv nyei die nyei Facebook, yie gorngv, O, die naaiv mv siaaux aqv. Yie mbuox ninh, Mv dungx zatv naaiv oc. Zatv nor fungx mingh mi'aqv. Yie zungv jiez gorn nzauh deix jauv. Naaiv die mbuox yie gorngv, Yie mv hiuv ni, yie mv hiuv, yie zungv mv buatc, yie zoux ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Gorngv yie mv hiuv. Yie gorngv, Die, ninh mbuo maiv hiuv lorqc. Maaih deix ninh mbuo zungv qiex jiez weic haaix diuc meih dorh nyei fangx daaih an jienv naaiv, zungv mv oix aqv. Naaiv yie nzauh nor, maaih zuqc zanc-zanc mangc yie mbuox Tin-Hungh gorngv, Tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv nyei die oc, bun ninh haih longc duqv horpc, bun ninh mv dungx zatv dorngc. Nor weic zuqc nyei die ninh yiem nyei laanh norm guoqv naaiv orqc, ninh maaih daaih, yie mbuo yaac haih caux ninh jiu tong gorngv waac duqv. Naaiv nzunc hnoi nyei die ninh hnangv nor, zatv wuov zatv naaiv, nuqv wuov nuqv naaiv, nuqv gau za'naaic guon zuqc ninh internet daic mingh. O, noic mv duqv aqv. Nor orqc, yie mbuox nyei dauh gorngv, O, laengz zingh Ziouv, yie duqv dingh dangh hitv dangh kuonx mv zuqc nzauh nyei die camv jiex ndaangc. Nor laengz zingh Ziouv liuz ih zanc orqc, yie mbuox die gorngv, Die, meih mv dungx longc Facebook aqv, kungx longc Messenger, haih lorz muangx duqv nyei. Naaiv ninh buatc gorngv horpc nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo za'gengh nyei oix zuqc faix fim naaiv deix jauv orqc. Nor maaih deix mienh muoz-doic yaac hnamv gorngv meih mbuo nyei dienx toic fai hnamv gorngv meih mbuo nyei naaic mobile phone naaic, weic zuqc mobile phone meih mbuo maaiz jaaix gau aqv. Maaih deix zungv gaav nyaanh mingh maaiz bun benx yietc hlaax nyieqc yietc hlaax nyieqc nyei orqc. Hnangv nor nor mbuo ziouc zorqv mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv, hnamv mbuo nyei naaiv norm jaa-sic naaiv gauh camv hnamv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Orqc, yie ganh nor, mbuox zaqc zaqc mbuo orqc, nyei njang dorn ninh maaiz bun yie naaic kungx maaiz loz nyei jaa-sic naaiv hnangv, yie mv duqv longc jiex siang. Naaiv orqc, siang maaih deix naaic gengh nyei jaaix nor, maaih deix mienh longc yietc hnyangx i hnyangx hnangv mbuo maaih guangc, mbuo aengx maaiz daaih longc orqc, janx-nyei yinh heuc naaiv second hand fai wuov janx-taiv nyei waac naaic heuc gorngv มือสอง nor orqc. Mbuo nyei waac naaiv mv hiuv, mbuo mienh waac naaiv dongh wuov loz-ga'naaiv aqv, janx longc liuz ninh mbuo guangc aqv, fai ninh mbuo maaic aqv, ninh mbuo maaiz siang. Naaiv hnangv nor naaiv nyei janx dorn ninh maaiz bun yie kungx maaiz loz nor. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie ziouc mv maaih hnyouv hnamv ga'nyei dienx toic guai faeqv jienv wuov gorqv hnangv, longc weic jiu tong zoux gong nyei jauv fai jiu tong caux wuov jiu-baang doic hnangv. Naaiv orqc, maiv gunv benx cie nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Naaiv nyei janx dorn ninh yaac maaiz loz cie daaih longc nor hnangv naaiv. Mv baac longc nyei, se gorngv maaih siang-cie nor gengh nyei hnamv gau, gengh nyei nzauh gau, dingh haaix maiv doix janx limh fai hnangv haaix nor longc duih mbiungc ndorn aqv. Yiem naaiv naaiv mv maaih dorngx dingh, zuqc dingh jienv wuov jauv hnangv. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, naaiv se benx nyungc-nyungc dongh bungx yie ganh orqc, bun yie mv hnamv jaa-sic gauh camv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv orqc, longc ziangh hoc bun Ziouv gauh camv. Longc Facebook muangx Ziouv nyei waac, jiu tong daux gaux nor naaiv gengh nyei longc jiex orqc. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, ih hnoi orqc aengx bun mbuo zaah mangc gaax gorngv naaiv mbuo nyei dienx toic mbuo hnangv haaix nor longc caangv mbuo nyei ziangh hoc mingh zoux bun mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh ndortv mingh mi'aqv fai? Naaiv orqc nor, se gorngv hnangv nor nor mbuo zuqc jiez gorn hnamv, oix zuqc hnangv nor longc. Orqc, naaiv se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zanc-zanc maaih daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv, gunv hnamv jienv Ziouv, camv jienv mingh, aengx camv jienv mingh orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonv jiex oc.